Чӑваш Енре пурӑнакан 312 пин ҫын паян 70 тӗрлӗ социаллӑ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать. Ӗҫлев министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тӗллевпе республика хыснинчен кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта кӑна миллиард та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре пурӑнакан 126 пин пенсионер обществӑлла транспортпа ҫӳренӗшӗн тата телефон ҫыхӑнӑвӗпе радиошӑн уйӑхсерен компенсаци илет. Унсӑр пуҫне халӗ патшалӑх хӑш-пӗр ватӑсене тӗп юсавшӑн тӳленӗ укҫана та тавӑрса парать. Ҫак ҫӑмӑллӑх тивӗҫлӗ канурисемшӗн курӑмлӑ пулӑшу. Шупашкарти Калинин районӗнчи ветерансен канашӗн ертӳҫи Александр Федотов, сӑмахран, 88-мӗш ҫулпа пырать. Килӗнче мӑшӑрӗпе иккӗшӗ кӑна пурӑнаҫҫӗ. Вӑл та 80-ран иртнӗ. Ватӑсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе кӑмӑллӑ пулнине калаҫҫӗ. Мана пулӑшу параҫҫӗ. Транспортшӑн, телефоншӑн тата капиталлӑ ремонтшӑн мӗн чухлӗ тӳлетӗп, ҫавна пӗтӗмпех каялла тавӑрса параҫҫӗ. Тата мана ӗҫ ветеран пулнӑшӑн кашни уйӑхра 1100 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Тӗп юсавшӑн тӳленӗ укҫана хваттер хуҫи 70 ҫултан иртнӗ пулсан кӑна тавӑрса пама пуҫлаҫҫӗ, енчен те унпа пӗрле ӗҫлекен ҫын пурӑнмасан. Икӗ бабушкӑпа дедушка пурӑнаҫҫӗ. Пӗри ҫитмӗлте, тепри, может, 60 ытларах. Собственники 70 тултарнӑ. Вот ҫавӑн пек чухне тӳлетпӗр. Ҫитмӗлтен иртнӗ пулсассӑн 50%, собственникӗ 80 тултарнӑ пулсан 100%. Но ҫемьере только пенсионерсем пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн. Ҫемьере 70 е 80 ҫула ҫитнӗ пенсионерсем кӑна пурӑнаҫҫӗ пулсан та тӗп юсавшӑн тӳленӗ укҫана пурне те тавӑрса памаҫҫӗ. Енчен те пенсионер хӑть 70 ҫулта пултӑр, хӑть 80-ра пултӑр ӗҫлет пулсассӑн компенсаци тавӑрса параймастпӑр. Ӗҫлемен пенсионерсене анчах. Кунта тепӗр кӑсӑклӑ самант пирки манмалла мар. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ куракан хӑш-пӗр пенсионера 80 ҫултан иртнӗ пулсан та тӗп юсавшӑн тӳленӗ укҫине пӗтӗмпех каялла памаҫҫӗ. Саккун тӑрӑх пӗччен ҫынна 33 тӑваткал метршӑн, иккӗн пурӑнакансене 42 тӑваткал метршӑн ҫеҫ тавӑраҫҫӗ. Хваттер 50-60 е тата ытларах тӑваткал метр пулсан юлнӑ лаптӑкшӑн компенсаци памаҫҫӗ. Мӗнле пулсан та ку тӗллевпе кӑна республика хыснинчен иртнӗ виҫӗ уйӑхра ҫеҫ миллион ҫурӑ ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.